מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף כ"א עמוד ב'. לאמיר נעמען דף כ"א עמוד א' גאנץ אונטן ביי די צוויי פינטלעך. איז לאמיר נעמען די גמרא מיט א שטיקל הקדמה. ווי מיר ווייסן, א יעדער מענטש ארום זיך האט ער עטליכע ערוות. ווי למשל זיין מאמע, ערוה דאורייתא, זיין מומע, זיין שניר. פון אלע זייטן ארום אים האט ער ערוות וואס זיי זענען דאורייתא. זענען געקומען חכמים און זיי האבן צוגעלייגט זאלסטו וויסן, ס'דא אזא מושג ווי שניות. און לאמיר צוריק ברענגען אונזער גדליה. דאס הייסט די גדליה ארום זיך, די וואס מ'זעט אין רויט זענען די אלעס ערוות דאורייתא. חוץ דעם זענען געקומען רבנן און זיי האבן צוגעלייגט די שניות. מיר אסר'ן נאך עטליכע פרויען כדי זאלסט נישט צוקומען צום איסור דאורייתא. די שאלה איז נאר אויף ווי ווייט ציט זיך די איסור דרבנן. און פאר דעם לאמיר ניט focus ן אויף גדליה מיט זיין מאמע מיט זיין באבע. דאס הייסט יעדער איינער ווייסט די מאמע פון גדליה אוודאי זי איז אן ערווה צו אים. זענען געקומען רבנן האבן צוגעלייגט נישט נאר די מאמע איז אסור, די מאמע'ס מאמע זי איז אויכעט אסור, דאס הייסט די באבע. די שאלה איז יעצט, איז דאס דא געענדיגט? דאס הייסט, יא, די מאמע'ס מאמע איז אסור מדרבנן, אבער ווען איך זאל ארויפגיין נאך א דור העכער איז דאס נישט קיין שום פראבלעם. אדער ניין, ווען די רבנן האבן גוזר געווען, איז דאס נישט פשט אז זיי האבן דארט גוזר געווען אויף איין דור, ניין זיי האבן גוזר געווען אויף ארויף און אויף ארויף. דאס הייסט, אז די תורה זאגט די מאמע איז אסור, לייגן מיר צו די מאמע'ס מאמע, די מאמע'ס מאמע'ס מאמע, דאס הייסט די באבע, די עלטער באבע, די עלטער עלטער באבע, ווי ווייט מען קען ארויף גיין זאלסטו וויסן, זיי אלע זענען אסור, פארוואס אטו דו עס צוקומען צו נעמען די מאמע? און די אמת איז דאס איז טאקע די הלכה. דאס הייסט ווען רבנן האבן גוזר געווען, האבן זיי נישט נאר גוזר געווען אויף די וואס מען האט פריער דערמאנט, די פאר און מער נישט אויף ארויף. זאגט ער ניין, זאלסטו וויסן יעדעס מאל ווען ס'איז דא א איסור דרבנן, איז די איסור דרבנן ציט זיך אויף ארויף און אויף ארויף, אבער ס'איז נאר בתנאי אז ס'איז דא אונטן דארטן א דאורייתא, ווי למשל דא די מאמע, אדער די זעלבע זאך וואלט למשל געווען די טאטע'ס מאמע, sorry די טאטע'ס פרוי, די טאטע'ס פרוי איז אסור, די זיידע'ס פרוי איז אויכעט אסור, דאס הייסט אלע דורות אויף ארויף און אויף ארויף, זאלסטו וויסן זיי אלע האבן די זעלבע איסור, אטו מיר צוקומען צו נעמען די איסור דאורייתא. און אויף דעם קומט יעצט רב און זאגט רב זאלסט אבער וויסן, פיר פון זיי, דארטן ציט זיך די איסור נישט אויף ארויף. די וואס זענען אסור, זיי זענען טאקע אסור, מער ווי דאס, זיי זענען נישט אסור. און לאמיר דאס זען אינעווייניג. אמר רב, זאגט אונז רב, ארבעה נשים יש להם הפסק. כאטש וואס איך האב דיר יעצט געזאגט זאלסטו וויסן, יעדעס מאל ווען ס'טרעפט זיך איסור דאורייתא, און רבנן זענען קומען מאכן גזירות, פשט איז דאס נישט קיין גזירה נאר אויף איין particular פרוי, נאר ס'איז אויף אלע דורות אויף ארויף, אדער אפילו אויף אראפ. זאלסטו וויסן, פיר פון די אלע ערוות דרבנן, ביי זיי איז נישט דא דעם דין. און ביי דיי איז נאר דער וואס מ'האט דא דערמאנט, דאס איז טאקע אסור, מער ווי דאס איז נישט אסור. אבער זאגט ער, נקט רב בידיה תלת. הגם רב האט דערמאנט אז דא פיר אזעלכע פרויען, די פערדע האט נישט געוואוסט. דריי ווייס איך. דריי וועל איך דעם פונקטליך מסביר וואס איך מיין צו זאגן. די פערדע, איך בין נישט זיכער וואס די פערדע איז. און לאמיר זיי אנקוקן די דריי. זאגט ער אזוי, אשת אחי האם מן האב. די מאמע'ס ברודער. ווי אזוי זענען זיי siblings? אה, ווייל זיי האבן די זעלבע טאטע. האבן געזאגט מדרבנן די פרוי איז אסור, ס'איז די מומע. יעצט הגם באמת מדאורייתא די איסור מומע איז נאר ביים טאטנ'ס ברודער. ווי אזוי איז דיין טאטע'ס ברודער? ווייל זיי האבן די זעלבע טאטע. אה, זיין פרוי זי איז אסור אויף דיך מדאורייתא. זענען געקומען רבנן, זענען געגאנגען פון די אנדערע זייט צו די מאמע'ס זייט, און זאגן זאלסטו וויסן די מאמע'ס ברודער, ווי לאנג זיי קומען פון איין טאטן, זאלסטו וויסן זיין פרוי איז אויכעט אסור. און אויף דעם טענה'ט רב זאלסטו אבער וויסן, די איסור ציט זיך נישט אויף ארויף. דאס הייסט איך גיי נישט זאגן יעצט די באבע'ס ברודער, ווי זענען זיי siblings, ווייל זיי האבן די זעלבע טאטן, זיין פרוי איז אויכעט אסור. אין אנדערע ווערטער דיין עלטער מומע, זי איז אויכעט אסור. און פאר דעם זאגט ער וויבאלד אין די שלשלת איז נישט דא קיין איסור דאורייתא, ווייל זאל איך אראפקומען, באמת נישט דא קיין איסור דאורייתא, ס'נעמט זיך דאך נאר פון דעם טאטנ'ס זייט פונעם טאטנ'ס ברודער'ס ווייב. יעצט וואס מ'איז אריבערגעגאנגען צו די מאמע'ס ברודער, איז נכנע מיט די רבנן אז דער איז אסור, אבער צו זאגן יעצט אלע דורות אויף ארויף אז די עלטער מומע איז אויכעט אסור, אויף דעם זאגט דער רב ניין, דארטן ציט זיך נישט די איסור. און אזוי אויכעט, לאמיר גיין צו נאך איינס, ואשת אחי האב מן האם. לאמיר שוין יא גיין צום טאטנ'ס ברודער. אבער זיי זענען נאר ברודערס ווייל זיי האבן די זעלבע מאמע. ווייטער מדאורייתא די איסור איז א ברודער וואס קומט פונעם זעלבן טאטן. זיין פרוי זי איז אסור אויף דיך מדאורייתא, דאס איז דיין געהעריגע מומע. דיין טאטע'ס ברודער, ווייל זיי זענען ברודערס נאר דורכ'ן מאמע, זיין פרוי איז טאקע דיין מומע, אבער זיי זענען נישט געהעריגע ברודערס. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווייטער, רבנן האבן דאס גע'אסר'ט, אבער נאר אויף דעם level. ארויפגיין נאך א level העכער, דעם זיידנ'ס ברודער, ווי זענען זיי די זיידעס מיט זיין ברודער ברודערס, נאר דורכ'ן זעלבע מאמע, זיין פרוי, ווייטער דיין עלטער מומע. זאלסט וויסן אזא פאל האט מען נישט גע'אסר'ט. די איסור ציט זיך נישט אויף ארויף. די זעלבע געדאנק נאכאמאל, ווייל דו קומסט צוריק אראפ, באמת נישט דא קיין איסור דאורייתא דארטן. די איסור דאורייתא נעמט זיך דאך נאר פונעם טאטנ'ס ברודער פונעם זעלבן טאטן. אבער דא רעדט מען דאך פונעם טאטנ'ס ברודער דורכ'ן זעלבן מאמע. און פארדעם וויבאלד צום סוף קום איך נישט אן צו א איסור דאורייתא, פארדעם זאגט ער זאלסטו וויסן, איז נישט דא דא קיין חיוב צו זאגן אה, אלע דורות אויף ארויף זענען אסור. אין אנדערע ווערטער, ווען ס'איז דא א איסור דאורייתא, און שפעטער האב איך צוגעלייגט ממש די זעלבע זאך אויף ארויף און אויף ארויף, זאג איך יא, דער איסור ציט זיך אויף ארויף, ווייל eventually דו קומסט אראפ, קומסטו אן צו א איסור דאורייתא. מה שאין כן יעדעס מאל ווען די זאך איז נאר א זייטיגע גזירה, און יעצט לייג איך עס צו וועגן עפעס א צווייטע זאך, איז טאקע די זייטיגע גזירה איז אסור, אסור מדרבנן, אבער ס'גייט זיך נישט אויף ארויפצו. און ער לייגט צו נאך א פאל, כלתו, די שניר. דערווייל לאמיר פארשטיין די שניר מיינט צו זאגן יא, לאמיר זאגן אונזער גדליה איז אן אייגענע שניר, זי ווייטער זאלסטו וויסן, איך קוק עס אן ווי א שניות, און פאר דעם לאמיר זאגן די איסור פארט נישט ווייטער. די פראבלעם נאר מיט דעם איז, אז דאס איז אוודאי איסור דאורייתא, יעדער איינער ווייסט אז שניר איז אסור דאורייתא, די גמרא פון עמוד בית גייט ברענגען דעם פסוק, איז פאר דעם לאמיר ווארטן אויף עמוד בית ווי די גמרא וועט עס קלאר מסביר זיין דארטן. יעצט די אמת איז, אונז האבן נאר דערמאנט דא דריי. זאגט די גמרא זאלסטו וויסן וזעירי מוסיף אף אשת אבי אמו. זעירי קומט צולייגן נאך א פרוי. און ער זאגט זאלסטו וויסן די אשת אבי אמו, די מאמע'ס מאמע'ס, sorry, די מאמע'ס טאטע'ס פרוי, ווייטער דאס נישט געהעריג איר מאמע. דאס הייסט, די מאמע האט געהאט א טאטע, וואס ער האט געהאט נאך עפעס א פרוי, די פרוי זאלסטו וויסן, זאגט זי איר זי איז אויכעט נאר אסור, פארוואס? אה, ווייל אויפן טאטנ'ס זייט איז דא א איסור, ווייל די טאטע'ס טאטע'ס פרוי, זי איז אסור. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, היות טאקע איז נאר דרבנן, און ווייטער ווען איך קום צוריק אראפ איז נישטא קיין איסור דאורייתא, זאלסטו וויסן, אה, אויף דעם איז נישטא קיין איסור דאורייתא, אה, עס ציט זיך נישט אויף ארויף. די פרוי זי איז אסור, אבער אויף ארויפציען ציט זיך דאס נישט אויף ארויף. איז אמר רב נחמן בר יצחק, זאגט רב נחמן בר יצחק, וסימניך, אז דו ווילסט וויסן א סימן, וועלכער איז געווען דער וואס ער האט דא צוגעלייגט, זאגט ער דעילאה דרב. זעירי איז דער וואס לייגט צו א פאל וואס רב האט נישט גערעדט. דאס הייסט ווען מען קוקט דא אויפן בילד זעט מען זייער קלאר, רב האט נאר גערעדט א דור העכער אונזער גדליה, אדער אונטער גדליה, צוויי דורות העכער, דאס הייסט אויפן זיידעס level, פון אים האט ער בכלל נישט גערעדט רב, נאר זעירי האט צוגעלייגט דארט נאך א פרוי. און אויף דעם זאגט ער אז דו ווילסט האבן א סימן, וועלכע איז געווען דער וואס זעירי האט געזאגט, און וועלכע זענען דער וואס רב האט געזאגט, זאגט אזוי, רב האט נאר גערעדט פון די וואס זענען איין דור העכער גדליה אדער אונטער גדליה, און קומען זעירי און האט צוגעלייגט איינס וואס איז העכער, א דור העכער, ווי וואס רב האט גערעדט פון. נאר די גמרא פרעגט, ורב מאי טעמא לא חשיב ליה? לכאורה, וואס זעירי האט דא געזאגט איז א גוטע טענה. לאמיר נאר צוריק גיין צו אונזערע בילד. מיר ווייסן דא, די מאמע'ס טאטע'ס פרוי. האבן יעצט געזאגט זאלסטו וויסן, זי איז נאר אסור מדרבנן. פארוואס? אטו דעם טאטנ'ס טאטנ'ס פרוי. יעצט לאמיר מיר צוריק גיין, ווי איז די איסור דאורייתא? די איסור דאורייתא איז, ביי גדליה'ס טאטע האט נאך א פרוי, זאלסט וויסן ס'איז נישט זיין מאמע, ס'איז זיין טאטע'ס פרוי זי איז אסור מדאורייתא. זענען מיר געגאנגען מ'האט צוגעלייגט, דעם טאטנ'ס טאטנ'ס פרוי זי איז אויכעט אסור. נישט נאר דיין טאטע'ס פרוי איז אסור מדאורייתא, רבנן לייגן אויכעט צו, דעם טאטנ'ס טאטנ'ס פרוי. זענען מיר געקומען, מ'האט צוגעלייגט חוץ דעם אויכעט, די מאמע'ס טאטע'ס פרוי. ווייטער דאס איז נאר דרבנן. ווייטער ווען איך גיי דורך די שלשלת, טרעף איך נישט קיין דאורייתא אויפן מאמע'ס זייט. נאר וואס א גזירה אונטער די טאטע'ס זייט. און אויב אזוי לכאו' איז איר'ס גערעכט. ס'איז א געהעריגע דרבנן. א דרבנן וואס האט נישט קיין שלשלת אינעווייניג ערגעץ וואס קומט צו צו א דאורייתא. און אויב אזוי לכאו' די איסור וואלט געדארפט זיין דארטן און זיך נישט ארויפציען ווייטער. אבער למעשה רב האט נישט צוגעלייגט דאס, נאר זי האט דאס צוגעלייגט. און פון דעם וואס די גמרא איז פארשטיין, ורב מאי טעמא לא חשיב ליה, רב לייגט דיר אויך צו דעם פאל, לכאו' דער פאל זי איז גערעכט. און אויף דעם טענה'ט רב ניין, דא האב איך א פראבלעם אז מיחלפא ליה באשת אבי אביו. ביסט גערעכט טאקע אז דער פרוי איז טאקע נאר אסור דרבנן, און אין די lineage וועסטו טאקע נישט קעפן טרעפן קיין דאורייתא. נאר וואס כ'האב מורא אז איך וועל מתיר זיין די מאמע'ס טאטע'ס פרוי, וועל איך אויך צוקומען צו מתיר זיין אויפן טאטן זיין דאס. און יעצט מיין okay, די מאמע'ס טאטע'ס פרוי, דארט איז אסור אבער דא העכער שוין מותר, פיין אויפן טאטנ'ס זייט אויכעט. מ'האט גוזר געווען איין דור אויף ארויף, דעם טאטנ'ס טאטנ'ס פרוי זי איז אסור, אבער דא העכער דארטן דארטן איז מותר, הא ראיה זעסט דאך אויפן פרוי'ס זייט איז עס מותר. יעצט די חילוק איז זייער פשוט, אויפן פרוי'ס זייט איז נישטא קיין lineage צו א דאורייתא, אויפן מאנ'ס זייט איז יא דא איסור. קען איך יא צוקומען צו א דאורייתא? וועלכע דאורייתא? אה, די טאטע'ס פרוי. אויב אזוי, אויפן טאטענ'ס זייט פאסט צו גיין מאכן גזירות ארויף און אויף ארויף. ביי די מאמע זייט באמת נישט. נאר וויבאלד די מענטש וועט נישט כאפן, וועט ער זאגן קוק אזוי ווי אויפן מאמע זייט די איסור ענדיגט זיך ביי איין דור העכער, ביי די טאטע זייט אויכעט. און פאר דעם זאגט רב כ'האב מורא מ'עט צוקומען צו מאכן אזא טעות, פאר דעם זאגט ער קוק הער, איך גיי נישט מאכן קיין חילוק, טאטע זייט, מאמע זייט, זאלסטו וויסן די צוגעקומענע פרוי, זי איז אויכעט אסור. פארוואס אטו מ'זאל נישט צוקומען צו מאכן דעם זעלבן טעות אויפן טאטן זייט. נו, פרעגט די גמרא וזעירי, לכאורה רב האט א גוטע טענה, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, להתם שכיח ואזיל, להכא לא שכיח ואזיל. זאגט אינטערעסאנטע זאך, אויפן טאטנ'ס זייט דרייט מען זיך מער, דאס הייסט מען גייט מער באזוכן, מען דרייט זיך מער דארטן, און מען ווייסט אז אויפן טאטנ'ס זייט דא מער עריות ווי אויפן מאמע'ס זייט, און פאר דעם זאלסטו וויסן, זאגט רב, איך האב מורא, און זי זאגט, ניין איך האב נישט מורא, יעדער איינער ווייסט, מען דרייט זיך דאך דארטן, יעדער ווייסט אויף די זייט פונעם טאטן איז דא מער איסורים ווי אויפן מאמע'ס זייט, און פאר דעם קען איך גיין מחלק זיין, זאג אויפן מאמע'ס זייט ציט זיך עס אויף איין דור אויף ארויף, און מער גייט עס נישט ווייטער, אויפן טאטע'ס זייט גייט עס ארויף און אויף ארויף, ווי האסטו געדענקן? יא ווייל יעדער איינער ווייסט אז אויפן טאטנס זייט דא מער עריות, מען דרייט זיך דארטן, מען איז frequent דארטן, און וועגן דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, איך האב נישט מורא פון די גזירה, און פאר דעם זאגט ער, אויפן מאמעס זייט, די מאמעס טאטעס פרוי, זי איז אסור אבער אויף א דור העכער דארטן איז עס מותר, מה שאין כן ווען דו גייסט צו די טאטעס זייט, אוודאי די טאטעס אייגענע פרוי, זי איז אוודאי אסור, און אפילו די זיידעס פרוי זי איז אסור, און אפילו דורות אויף ארויף, דארטן איז אויך דא די זעלבע נושא. יעצט מיט דעם לאמיר צוריק גיין בעצם צו די פראבלעם וואס אונז האבן שוין דא געהאט. דאס הייסט אונז האבן דא גערעדט פון די שניר. און אויף דעם פרעגט די גמרא, ווי מען האט פריער דערמאנט, וכלתו לכאורה דאורייתא היא. די שניר איז דאך א איסור דאורייתא. דא איז משמע מען רעדט דאך פון אלע שניות. דאס הייסט מען רעדט פון יעדע זאך וואס איז אסור דרבנן, און די שאלה איז נאר געווען אויף ווי ווייט ציט זיך די איסור דרבנן. גייט עס דורות אויף ארויף? גייט עס דורות אויף אראפ? אבער מען רעדט דא פון דרבנן'ס. אבער אויף דעם שטעלט זיך די גמרא איין מינוט, די כלתו איז דאך א דאורייתא, דכתיב, ערות כלתך לא תגלה, און מילא וואס בכלל די שמועס פון כלתו? זי איז א חלק פון איסור דאורייתא, און אויף דעם בכלל נישטא קיין קלער ווי ווייט ס'גייט, די תורה זאגט די כלה איז אסור, די שניה איז אסור, און ווייטער, ווי דו וועסט צולייגן שניות, אה, אויף שניות קענסטו מיר גיין פרעגן, אויף ווי ווייט האבן רבנן ארויפגעלייגט די גזירה, אבער די כלתו איז דאך די דאורייתא. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, וויין, באמת ביסטו גערעכט. און די גמרא זאגט, אימת אימא כלת בנו, פון וואס מען רעדט דא איז טאקע נישט זיין אייגענע שניר, ווייל די אייגענע שניר ביסטו גערעכט איז איסור דאורייתא. דו ווייסט פון וועם מען רעדט? מען רעדט פון זיין זון שניר, כלת בנו. דאס הייסט, דער גדליה געהאט א זון, וואס דער זון האט שוין געהאט א אייגענע זון חתונה געמאכט, זיין פרוי זי איז אסור, דאס הייסט די שניר פונעם זון, דאס איז נאר איסור דרבנן, און אויף דעם האט רב געזאגט זאלסטו וויסן, די איסור ציט זיך נישט ווייטער, דארטן ענדיגט זיך עס. דאס הייסט די זון שניר, יא, זי איז א פראבלעם, אבער די אייניקל, דאס הייסט א איר-אייניקל פון גדליה, נא, דא גייט שוין נישט ווייטער די איסור. אויף דעם פרעגט די גמרא דאס איז דאך אויך נישט אמת, אונז האבן דאך געלערנט יעדעס מאל עס איז דא אין די lineage און די שושלת איז דא, איז דא א איסור דאורייתא, אויב אזוי ווייטער לדורי דורות בלייבט דעם איסור, ווי אונז האבן טאקע דא געלערנט, און אויף דעם פרעגט די גמרא, וכלת בנו יש לה הפסק וואס, דא האקט זיך עפעס אפ די איסור, כאילו די נעקסטע דור וואלט געווען okay. והא תניא, אונז האבן דאך געלערנט, כלתו ערווה. די איסור דאורייתא איז די שניר אליינס. כלת בנו שניה. דעם זון שניה, זי איז שוין א דרבנן. אבער וכן אתה אומר בבנו ובן בנו עד סוף כל הדורות. די איסור ציט זיך ווייטער, ווייל אויב קום איך צוריק ארויף גיי איך דאך אנקומען צו די שניר, זי איז דאך אסור מדאורייתא, און אויב אזוי קומט דאך אויס, איז דא א איסור דאורייתא, איי, א מינוט, אויב אזוי די איסור ציט זיך לדורי דורות. נו אויב אזוי ווי קענסטו מיר קומען זאגן די זון שניה זאלסטו וויסן אה זי איז okay זי אבער איז אסור אבער ס'ציט זיך נישט ווייטער וואלט זיך יא געדארפט ווייטער ציען. און אויף דעם ענטפערט די גמרא אלא אימא כלת בתו ביסט גערעכט טאקע אויף דעם זייט ביים זון זיין שניה אוודאי זי איז אויכעט אסור און נישט נאר זי לדורי דורות בלייבט דעם איסור. פון וואס מען האט דא גערעדט די כלתו וואס זי איז נאר אסור מדרבנן און ציט זיך נישט ווייטער רעדט מען דא פון די טאכטער שניה. דאס הייסט די גדליה האט שוין חתונה געהאט געמאכט א טאכטער, די טאכטער האט שוין אויך חתונה געמאכט א זון און האט יעצט א שניה, דאס הייסט פריער האט מען געזאגט זאלסטו וויסן דעם זון שניה, זי איז א איסור דרבנן אבער ציט זיך ווייטער לדורי דורות ווייל ארויף גייענדיג איז דא איסור דאורייתא, ביי די טאכטער שניה, אה דא טאקע נישט דא קיין דאורייתא, ווייל באמת די גאנצע איסור פון די טאכטער שניה איז דאך נאר אטו דעם זון שניה, און אויב אזוי זאלסטו וויסן, די גזירה וואס איך מאך דא ביי די טאכטער שניה, דאס איז נאר אויף איין דור אראפ. און פאר דעם זאלסטו וויסן, די גדלי' קען נישט גיין יעצט נעמען די טאכטער שניה, ווייל דאס איז ערווה מדרבנן. אבער די גדלי' זאל יעצט נעמען זיין טאכטער'ס אייניקל. דאס הייסט נאך א דור ווייטער, דארטן אוודאי דאס נישט קיין שום פראבלעם, קיין ערוה מדרבנן הייסט עס נישט. און אויף דעם זאגט די גמרא, דאמר רב חסדא, רב חסדא האט געזאגט א אינטערעסאנטע זאך, און ער האט דערציילט, אז הא מילתא מגברא רבה שמיע לי, איך האב מיר געהערט עפעס א מורא'דיגע געדאנק פון א גרויסע איד, ומנו ווער איז דאס רב אמי? רב חסדא האט דערציילט, איך האב געהערט אינטערעסאנטע ווארט, א אינטערעסאנטע מימרא פון רב אמי. וואס רב אמי געזאגט אזוי, לא אסרו כלה אלא מפני כלה, מען האט נישט גע'אסר'ט די שניה נאר וועגן די שניה. יעצט ער איז געווען יונג און האט נישט קלאר פארשטאנען וואס זאגט דא רב אמי, זיינע ווערטער זענען זייער פארשליסלט, וואס מיינט ער דא צו זאגן לא אסרו כלה מפני כלה? נאר ואמרי לי כלדאי, דערציילט רב חסדא אז מיר האבן אמאל געזאגט די שטערן זעערס אז מלאפין הוית, דו גייסט זיין א גרויסער חכם, און ער האט זיך שוין געפרייט, אך, גייט זיין א גרויסער חכם, נאר האב איך שוין געקלערט, הייסט נאכדעם וואס איך האב געהערט די ווערט פון רב אמי לא אסרו כלה אלא מפני כלה, און איך האב געוואוסט איך גיי זיין א גרויסער חכם, האב איך געזאגט אזוי, אמינא האב איך געזאגט, אי גברא רבה הוינא, אויב טאקע איך וועל אויסוואקסן א גרויסער ערליכער איד, א גרויסער תלמיד חכם, יודע ש"ס און פוסקים, דאס הייסט איך בין איינער וואס קען טאקע אין תורה, אסברא מדעתאי וועל איך עס קענען אליינס פארשטיין וואס האט ער דא געמיינט. און אי מקרי דהדקה הוינא, אויב כ'וועל נאר אויסוואקסן צו זיין א מלמד תינוקות, דעמאלס אשאיל מרבנן דאתי לבי כנישתא. וועל איך מוזן גיין פרעגן תלמידי חכמים פון בית מדרש, וואס איז געווען די מימרא וואס רב אמי האט דא געזאגט. אבער למעשה פרייט ער זיך און ער זאגט, השתא סברת מדעתי, למעשה, איך בין ברוך השם אויסגעוואקסן כאילו און איך פריי מיך אז איך האב מיך אליינס געקענט פארשטיין וואס איז געווען די מימרא וואס רב אמי האט דעמאלס געזאגט. און ער איז מסביר, ווען רב אמי האט געזאגט די ווערטער לא אסרו כלה אלא מפני כלה מיינט ער צו זאגן אזוי, לא אסרו כלת בתו אלא משום כלת בנו. דאס הייסט, די כלת בתו, די שניר פון די טאכטער, איז נאר אסור פארוואס? מפני כלת בנו. וויבאלד די כלת בנו איז דאך ווייטער א דרבנן אבער דארט נאר איסור דאורייתא אין די lineage, און אויב אזוי גייט עס לדורי דורות. איז אין הכי נמי ביי כלת בתו, אויפן טאכטער זייט טאקע דארטן באמת נישט דא קיין דאורייתא, האט מען דאך גע'אסר'ט די טאכטער שניה, ווייטער אלעס צוריק אויף גדליה, האט מען גע'אסר'ט די טאכטער שניה, פארוואס אטו די כלה פונעם זון, אטו די שניה פונעם זון. און מיט דעם האט ער געזאגט האב איך געקענט מסביר זיין די ווערטער פון רב אמי, לא אסרו כלה, וועלכע כלה? די טאכטער שניה, אלא מפני כלה, נאר וועגן די זון שניה, וועגן דעם איז זי אסור. אבער, ווי מ'האט שוין פריער געזאגט ווי רב האט אונז געזאגט, דער איסור ציט זיך נישט ווייטער. אויפן זון זיט, אויפן זון זייט, אוודאי איז דא א איסור דאורייתא פון אויבן, אויב אזוי ציט זיך עס לדורי דורות. אויפן טאכטער זייט, דארטן ציט זיך עס נישט לדורי דורות, די טאכטער שניה, זי איז אסור אויף גדליה, מה שאין כן א דור ווייטער, דארטן נישט דא דעם איסור. יעצט אמר ליה אביי לרבא, אביי האט געזאגט צו רבא, אסברא לך, אז דו ווילסט האבן א משל, זאגט ער אזוי, כגון כלתה דבי בר תיתי, די משפחה בי בר תיתי, מ'וועט שוין זען וואס איז געווען זייער חשיבות, למשל אזא סארט משפחה. רב פפא אמר, כגון כלתה דבי רב פפא בר אבא, די משפחה, און רב אשי אמר, כגון כלתה דבי מרי בר איסק. דאס הייסט אזוי, זיי האבן געטענה'ט, זאלסטו וויסן ווען איז דא א איסור אויפן טאכטער שניה, דאס איז נאר ווען ס'איז אויך דא דא א זון, ווי למשל די משפחות וואס האבן געהאט א טאכטער מיט א זון וואס ביידע האבן שוין חתונה געמאכט קינדער, די טאכטער האט א שניה און די זון האט א שניה, יעצט האב איך א פראבלעם, די טאכטער שניה ווערט אסור אטו די כלה אטו די שניה פונעם זון. וואס איז אבער אויב די משפחה האט בכלל נישט קיין זון חתונה געמאכט, דאס הייסט די משפחה האט נאר א זון, האט סא האט נאר א טאכטער וואס די טאכטער האט שוין חתונה געמאכט, דאס הייסט ס'איז נאר דא כלת בתו, איז דאך נישט דא דא קיין גזירה צו זאגן אה איך גיי בוי וואס ווער מאכט א גזירה? אטו כלת בנו? ס'איז נישט דא קיין בנו דא, די מענטש די מחותן כאילו דער זיידע פון אויבן האט נאר געהאט א טאכטער וואס זי האט שוין חתונה געמאכט א זון, וואלט ס'געווען א משפחה וואס האט ביידעס, פיין, פארשטיי איך מ'דארף גיין אסר'ן די כלת בתו אטו כלת בנו. אבער אויב ס'נישט דא אזא זאך, דאס הייסט די משפחה איז א קליינע משפחה, ס'האט נאר טעכטער, אויב אזוי פאסט נישט צו מאכן די גזירה. אויב אזוי האבן זיי געהאלטן. אבער אמת להלכה ווערט נישט גע'פסק'נט אזוי. נאר וואס גייט נישט אן ווי גרויס דיין משפחה איז, צו ס'איז דא כלת בנו צו כלת בתו, צו ס'איז יא דא ביידע נישט ביידע מאכט נישט אויס, אייביג זאלסטו וויסן, כלת בנו איז אסור, און אוודאי דאס גייט לדורי דורות, כלת בתו איז אסור, אטו כלת בנו. אבער דארטן ציט זיך עס נישט ווייטער, די איסור בלייבט נאר אויפן אייניקל, אויפן איר אייניקלעך דארטן ציט זיך די איסור נישט ווייטער. און די גמרא גייט יעצט צוריק, באמת א זאך וואס מען האט שוין דערמאנט אין די פריערדיגע שיעור. די גמרא פרעגט, איבעיא להו, אשת אחי האם מן האם מהו? און כדי אביסל בעסער צו פארשטיין, לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. מיר ווייסן אז די גדליה האט צוויי מומות וואס זענען אסור מדרבנן. דאס הייסט, ס'איז דא א מומע וואס איז אסור מדאורייתא, און דעמאלטס האסטו צוויי מומות זענען אסור מדרבנן. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. מדאורייתא, די איסור פון א מומע איז נאר די טאטע'ס ברודער'ס פרוי, ווען די טאטע מיט זיין ברודער זענען ברודערס דורכ'ן זעלבן טאטן. דאס איז די איסור דאורייתא. דאס הייסט, דו האסט צוויי ברודערס פונעם זעלבן טאטן, די ברודער'ס פרוי איז אסור יעצט פאר די nephew. דאס איז די איסור דאורייתא, די מומע איז אסור. זענען געקומען רבנן, רבנן האבן צוגעלייגט. זאלסטו וויסן, דיין טאטע'ס ברודער, אפילו זיי זענען נישט ברודערס פונעם זעלבן טאטן, זענען זיי נאר ברודערס דורכ'ן זעלבע מאמע, זאלסטו וויסן זיין פרוי איז אויכעט אסור אויף דיך. און נישט נאר זי איז אסור אויף דיך, אפילו ביי דיין מאמע'ס זייט איז אויך אזוי. דיין מאמע'ס ברודער, וויאזוי זענען זיי siblings דורכ'ן זעלבן טאטן, זאלסטו וויסן דיין מאמע'ס ברודער'ס פרוי איז אסור אויף דיך, ס'איז דיין מומע. ווייטער נאר איסור דרבנן. יעצט באמת האט מען דא באמערקט, אויפן טאטן זייט האט מען צוגעלייגט צוויי סארטן מומות, אויפן מאמע זייט האט מען נאר צוגעלייגט איין מומע. אויפן טאטן זייט האט מען צוגעלייגט דער טאטע'ס ברודער ווייל זיי האבן די זעלבע טאטע, די טאטע'ס ברודער ווייל זיי האבן די זעלבע מאמע. ביידע פרויען דארט זענען אסור. ביי די מאמע זייט האט מען נישט גערעדט פון דעם, ביי די מאמע זייט האט מען נאר גערעדט די מאמע'ס ברודער דורכן זעלבן טאטן. ווי די מאמע'ס ברודער, אויב זענען נאר siblings דורכן זעלבע מאמע, אויף דעם האב איך נישט גערעדט. און אויף דעם קלערט די גמרא יעצט, לאמיר אביסל פארשטיין וואס טוט זיך דא. און כדי אביסל מאכן מער פלאץ אויף דעם בילד, לאמיר עס אביסל אריבעררוקן. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט אזוי. לאמיר פרעגן אזא סארט זאך, אשת אחי האם מן האם מהו? די מאמע'ס ברודער, זיי זענען אבער נאר siblings דורך דעם וואס זיי האבן די זעלבע מאמע. וואס איז יעצט מיט זיין פרוי? איז דאס אויך אסור אויף אונזער גדליה? אדער זאג איך ניין די איסור באשטייט נישט דארטן. אויף דעם קלערט די גמרא אזוי, אשת אחי האב מן האם, ואשת אחי האב האם מן האב, דאס הייסט די צוויי וואס מען האט פריער אויסגעשמועסט, סיי די נומער פינף די נומער זעקס וואס מען זעט אויף דעם בילד, דאס הייסט סיי די ברידער דורכן טאטן זייט אבער ווייל זיי האבן די זעלבע מאמע, אדער סיי די ברידער דארט פונעם מאמע ווייל זיי האבן די זעלבע טאטע, פארשטיי איך דארטן פארוואס ס'פאסט צו לייגן א איסור, די עיקר צד אב, ביידע האבן זיך א צד אב, אויפן טאטן זייט אפילו ס'איז א ברודער נאר דורכן מאמע'ס זייט, אין הכי נמי, אבער ס'איז די טאטע'ס ברודער. פון די מאמע אויכעט. ס'איז טאקע די מאמע'ס ברודער, אבער ס'איז די מאמע'ס ברודער דורכ'ן זעלבן טאטן. איז דא צד אב דא אינעווייניג, פאר דעם קען איך פארשטיין okay ס'פאסט דא צו לייגן א איסור, און פאר דעם הוא דגזרו רבנן אויף דעם האבן רבנן גוזר געווען. אבל היכא דליכא צד אב. אבער אין אונזערע פאל, די מאמע'ס ברודער, וואס זיי זענען נאר siblings דורכ'ן זעלבע מאמע, איז ערשטנס גיי איך צו די מאמע'ס ברודער, און נאכער זענען נאר siblings דורכ'ן זעלבע מאמע, הייסט כ'האב נישט דערוואנט, איך האב נישט דערוואנט, איך האב נישט דערמאנט דאס ווארט טאטע דא אינגאנצן נישט. אפשר אין אזא פאל לא גזרו ביה רבנן. אפשר אין אזא פאל האבן רבנן נישט גוזר געווען. או דילמא לא שנא. אדער אפשר זאג איך ניין ס'מאכט נישט קיין חילוק. למעשה ס'איז א מומע, און א מומע איז אסור. נישט קיין חילוק ווי אזוי צוקומט צו ווערן א מומע. א מומע איז אסור. איז אמר רב ספרא, בכלל פאר מען גייט זוכן א תשובה קומט רב ספרא און ער זאגט, וואס, היא גופא גזירה, ואנן ניקום ונגזר גזירה לגזירה? פארשטיי דיך נישט. טענה'ט ער, באמת די איסור דאורייתא איז דאך נאר די טאטע'ס ברודער ווייל זיי האבן די זעלבע טאטע. זיי האבן אונז געגאנגען צו די מאמע'ס זייט און געזאגט אה, די מאמע'ס ברודער פונעם זעלבן טאטן איז אויך אסור די פרוי. פיין. אבער דאס איז דאך נאר גזירה אטו דאס. און באמת איז דאס נישט קיין גזירה אטו דאורייתא. ס'איז א גזירה אטו דרבנן וואס מ'האט שוין צוגעלייגט אויפן טאטנ'ס זייט. אז די טאטע'ס ברודער דורכ'ן זעלבע מאמע איז אסור, האב איך שוין צוגעלייגט אויפן מאמע'ס זייט אויכעט. איז דאס דאך א גזירה לגזירה. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, יעצט וואס מיר קומען צולייגן ווייטער, זאגן זיי זאלסט וויסן, די מאמע'ס ברודער דורכ'ן מאמע, דאס איז אויכעט אסור? דאס איז שוין ממש אזוי ווייט, דאס איז דאך א געהעריגע גזירה לגזירה. און פאר דעם פארשטיי איך בכלל נישט טענה'ט רב ספרא, וואס איז די שאלה וואס דו קומסט מיר דא פרעגן? נאר אמר רבא זאגט רבא, איך הער וואס דיין טענה איז, אבער אטו כולהו לאו גזירה לגזירה נינהו, ווי מיר באמת שוין יעצט מרמז געווען, יעדע פון די אלע פעלער זענען דאך א גזירה לגזירה. און ער קומט עס אויסרעכענען, זאגט ער אזוי, אז מען קוקט אריין די אלע ערבות וואס רבנן האבן צוגעלייגט, איז באמת יעדע זאך געווען based אויף א איסור דאורייתא. עס איז דא א איסור דאורייתא, כדי זאלסט נישט צוקומען צו דאורייתא, גייען מיר צולייגן דרבנן וואס זענען זייער ענליך. ווי למשל, אמו ערווה. דיין אייגענע מאמע, יא, זי איז אן ערווה. דאס איז די איסור דאורייתא. יעצט אם אמו, האט מען צוגעלייגט די מאמע'ס מאמע, זי איז א שניה. דאס איז נאר אסור מדרבנן. דאס פאסט זייער גוט. דאס הייסט, כ'האב א דאורייתא, ממש די זעלבע זאך, א דור העכער, זאגן רבנן פיין די איסור איז אויכעט אסור. אבער וגזרו על אם אביו משום אם אמו. מ'איז אבער אויך געגאנגען צו די טאטע'ס זייט, און מ'האט געזאגט זאלסטו וויסן, די טאטע'ס מאמע זי איז אויכעט אסור. אטו די מאמע'ס טאטע. איין מינוט, די מאמע'ס טאטע איז דאך אויך נאר וועגן די. וועגן דעם, ס'הייסט אייביג יעדע זאך איז דאך based נאר פאר די רבנן. באמת'דיג די איסור איז די מא די טאטע'ס מאמע. דאס הייסט זיין אייגענע מאמע איז באמת אסור. האט מען צוגעלייגט די מאמע'ס מאמע. ביסטו יעצט צוגעגאנגען און זעסט אה די טאטע'ס מאמע. אבער דאס איז דאך אלעס גזירה לגזירות. אבער מען טוט אזא סארט זאך. וטעמא מאי, פארוואס טאקע טוט מען אזא זאך? ווייל כולהו דבי אימא רבתא קרו ליה. ווייל למעשה דאס זענען אלעס באבעס. צו ס'איז די מאמע'ס מאמע, צו ס'איז די טאטע'ס מאמע, דאס זענען אלעס באבעס. און אין הכי נמי כ'האב גוזר געווען די טאטע'ס מאמע אטו די מאמע'ס מאמע, יא, ביסט גערעכט טאקע, אבער ס'איז נישט קיין גזירה לגזירה דאס. דאס איז פשוט באבעס, באבעס זענען אסור. און פארדעם, דאס איז נישט קיין גזירה לגזירה. און ער וויל צוקומען ביי אונז צו די זעלבע זאך. מען רעדט פון איין category, איין category דאס הייסט נישט קיין גזירה לגזירה. אבער ער ציט עס ווייטער, און ער זאגט לאמיר דיר ברענגען נאך א משל. זאגט ער אזוי, אשת אביו ערווה. ווייטער ווי מיר ווייסן נאך מדאורייתא, די אשת אביו, נישט זיין אייגענע מאמע, זיין טאטע'ס פרוי, מדאורייתא איז זי אסור פון אונזער גדליה. יעצט האבן מיר צוגעלייגט אשת אבי אביו שניה. האבן צוגעלייגט נישט נאר די טאטע'ס פרוי, די זיידע'ס פרוי, דאס איז אויך אסור. וועלכע זיידע? יא, פונעם טאטענ'ס זייט. דאס איז דאך די איסור דאורייתא. האבן צוגעלייגט א דרבנן. פיין, זייער גוט. אבער יעצט וגזרו על אשת אבי אמו. זענען מיר צוגעגאנגען צו די מאמע'ס זייט, מ'האט צוגעלייגט אויך זאלסטו וויסן, אויפן אנדערע זייט איז דאס אויך אסור. און אויף דעם זאגט די גמרא, זעסטו דאך ווייטער, פארוואס האב איך עס צוגעלייגט משום אשת אבי אביו? און אויב אזוי טענה'ט די גמרא, אזוי ווי דו ביסט מיר צוגעלייגט, די איסור דאורייתא איז נאר די טאטע'ס פרוי, ביסט מיר צוגעלייגט די טאטע'ס טאטע'ס פרוי, אבער האסט מיר צוגעלייגט אויכעט די מאמע'ס טאטע'ס פרוי. איין מינוט, איז דאס נישט קיין גזירה לגזירה? נאר וואס וטעמא מאי כולהו דבי אבא כולהו דבי אבא רבה קרו ליה, תירוץ איז פארוואס טוט מען אזא סארט זאך? ווייל דאס איז אלעס זיידעס, און ממילא גיי איך נישט מאכן קיין גרויסע חילוק, די זיידע פון די זייט פון די זייט, און איך נעם איינס איז נאר געקומען וועגן די אנדערע, אבער דאס הייסט נאך אלס ס'איז איין גרופע ס'איז איין category, מ'רעדט דא פון זיידעס, וועגן דעם ווייטער דאס הייסט נישט קיין טענה פון גזירה לגזירה. און לאמיר דיר געבן נאך א משל, אשת אחי האב מן האב ערווה. יעדער איינער ווייסט, די מומע, זי איז אן ערווה. וויאזוי קומט זי צו זיין דיין מומע, דאורייתא'דיג? דיין טאטע'ס ברודער. וויאזוי איז דיין טאטע'ס ברודער? ווייל זיי האבן די זעלבע טאטע. זיין פרוי איז אסור. יעצט האט מען צוגעלייגט, אשת אחי האב מן האם, שניה. האט מען צוגעלייגט זאלסטו וויסן, דער טאטע'ס ברודער, אבער נישט קיין געהעריגער ברודער דורכ'ן זעלבן טאטן, נאר ברודערס דורכ'ן זעלבע מאמע, זיין פרוי איז אויך אסור אויף דיך. אטו דאס איז דאורייתא. וגזרו מ'האט צוגעלייגט נישט נאר די זייט איז אסור, וגזרו על אשת אחי האם מן האב, האט מען אויך צוגעלייגט אויפן מאמע זייט, משום אשת אחי האב מן האם. ווייטער, מ'האט צוגעלייגט די מאמע'ס ברודערס דורכן זעלבן טאטן, איז אויך אסור. ווייטער האסט די זעלבע פראבלעם. וטעמא מאי, משום דכולהו דבי דודי קרו להו, ווייל דאס זענען אלעס מומעס פעטערס און וועגן דעם זאלסטו וויסן, אה, דא לייג איך איסור אויף דיר. און אויב אזוי וויל ער טענה'ן, דא איז די זעלבע זאך, ווען איך וויל יעצט צולייגן נאך א פרוי דא, איך וויל צולייגן נאך א מומע, וועלכע מומע? די מאמע'ס ברודער'ס פרוי, ווי זענען זיי siblings? דורכן זעלבע מאמע, איז דאס נאכאמאל די זעלבע געדאנק, ס'איז די פעטער, ס'איז די מומע, און פאר דעם זאלסטו וויסן, איז זייער פשוט, דאס וואלט געדארפט זיין אסור. און פאר דעם קום מיר נישט מיט א טענה רב ספרא, א גזירה לגזירה. די גאנצע מהלך דא ווי מ'האט צוגעלייגט איז געווען אז דו קוקסט עס אן גזירה לגזירה, אבער איך האב דיר מסביר געווען אז ס'נישט קיין גזירה לגזירה. פארוואס? ווייל באמת רעדט מען פשוט די זעלבע category איז אייביג אסור. און אויב אזוי פרעג איך דיר, דעם פאל דארפסטו מיר נאך צולייגן, דעם פאל ווערט נישט דערמאנט, און פאר דעם דארף איך פארשטיין, וואס טוט זיך מיט אזא סארט פאל, איז דאס טאקע אסור, די מאמע'ס ברודער דורכ'ן זעלבן דורך די זעלבע מאמע איז דאס אסור צו נישט? דאס ווערט נישט דערמאנט, אבער גזירה לגזירה קען מען נישט זאגן דאס איז עס. און פאר דעם זאגט ער, מאי וואס איז דא די הלכה? ער זאגט אזוי, תא שמע, לאמיר דיר דא פרובירן צו פארענטפערן דיין שאלה. און ער זאגט אזוי, דכי אתא רב יהודה בר שילא אמר האט ער געזאגט אזא כלל, ער איז געקומען פון ארץ ישראל קיין בבל, האט ער געזאגט איך וועל דיר איבערגעבן א מימרא, אז אמרי במערבא, אין ארץ ישראל שמועסט מען און מען זאגט אזוי, כל שבנקבה ערווה, בזכר גזרו על אשתו משום שניה. א כלל. זאלסטו וויסן, יעדעס מאל ווען איך האב א פרוי וואס זי איז אן ערווה, איך replace די פרוי מיט א מאן, זיין פרוי עט זיין א אסור איסור מדרבנן. און פאר געבט דא בכלל משלים פון וואס מען רעדט, זאגט די גמרא ואמר רבא, רבא האט גלייך געפרעגט, וואס וכללא היא? ס'איז טאקע אמת'דיגע כלל דאס? און ער ברענגט דא א משפחה, און ער זאגט לכאו' די גאנצע כלל וואס דו האסט מיר געזאגט שטימט נישט. און ער זאגט אזוי. לאמיר מינוט אריבערגיין צו די ווייב'ס משפחה. דאס הייסט די גדליה האט חתונה געהאט צו א פרוי, זי האט יעצט א טאטע מאמע, א שווער מיט א שוויגער, די שווער האט נאך עפעס א עקסטערע פרוי, די פרוי האט א שוועסטער, א האלב שוועסטער, לאמיר אביסל אנקוקן דעם בילד, און לאמיר זען צו די כלל איז טאקע אמת, ווען איך זאל ארויסנעמען א ערווה און אנשטאטס דעם אריינלייגן א מאן, די פרוי פון די מאן עט זיין א איסור דרבנן. און קוק, זאגט ער אזוי, חמותו ערווה, יעדער איינער ווייסט די שוויגער, זי איז אן ערווה. אשת חמיו, וואס איז אבער ווען איך לייג אריין א מאן דארטן? זיין פרוי, מותרת, איז דאך מותר. איין מינוט, ווי איז דיין כלל? לאמיר ווייטער גיין. בת חמותו, ערווה. די טאכטער פון די שוויגער. אוודאי דאס איז א ערווה, ס'איז מיין פרוי'ס שוועסטער. אשת בן חמותו, מותרת. זאל איך אריינלייגן דארטן א זכר? זיין פרוי, זי האט זיין מוטער. לאמיר גיין צו נאך א פאל. בת חמיו. לאמיר זאגן די שווער האט נאך א טאכטער. דאס הייסט ער האט נאך א פרוי, און דורך דעם האט ער אויך געהאט א טאכטער. בת חמיו, זי איז אוודאי אן ערווה. ווייטער איז א שוועסטער פון מיין אייגענע פרוי. אבער אשת בן חמיו מותרת. זאל איך אריינלייגן דארטן א מאן, זיין פרוי, עס זיין צוריק מותר. און פון דעם פרעגט איין מינוט, די כלל לכאורה קלאפט נישט. און לאמיר מינוט צוריק גיין צו זיין אייגענע משפחה. מיר ווייסן דאך ס'דא אזא מושג, אונזער גדלי' האט חתונה געהאט מיט נאך א פרוי, וואס זי קומט שוין אריין אין די חתונה מיט קינדער. האבן מיר געזאגט כאילו דאס זענען זיינע סטעפ קינדער. און אויף דעם האבן מיר געלערנט, זאלסטו וויסן, חורקתו ערווה. ווען זיין פרוי זאל אריינקומען מיט א טאכטער, אוודאי זי איז אן ערווה. אבער לאמיר דאס יעצט replace ן מיט א מאן, אשת חורגו מותרת. אויב די פרוי קומט אריין מיט א זון און דער זון האט שוין חתונה געהאט, דאס הייסט אשת חורגו האבן מיר שוין געלערנט, דאס איז מותר. איין מינוט, איך האב געמיינט ווען איך replace א מאן מיט א פרוי, די פרוי העט זיין דעמאלס א רבנן'דיגע איסור, לכאו' דאס קלאפט נישט. לאמיר גיין צו נאך א step ווייטער. בת חורקתו ערווה. אויב די טאכטער זאל האבן א טאכטער, איז זי אוודאי אן ערווה. אבער זאלסטו וויסן אשת בן חורגו מותרת. און פאר דעם פרעגט ער לכאורה די גאנצע כלל וואס דו האסט מיר דא געגעבן, לכאורה די כלל שטימט נישט. און פאר דעם וויל ער דא פארשטיין וואס איז געווען די כלל וואס מען האט דארטן געזאגט אין ארץ ישראל. און פאר דעם פרעגט די גמרא והא דרב יהודה בר שילא לאתויי מאי, וועלכע פאל האט ער געמיינט, ווען איך האב א פרוי וואס זי איז אן ערווה, זאל איך אריינלייגן דארטן א מאן, דעמאלס די פרוי דעמאלס וועט זיין א איסור דרבנן. און פאר דעם זאגט ער, לאו לאתויי אשת אחי האם מן האם, לכאורה רעדט פון אונזערע שאלה, די מאמע'ס ברודער, וויאזוי זענען זיי siblings? ווייל זיי האבן די זעלבע מאמע? אויף דעם האט ער געמיינט צו זאגן זאלסטו וויסן אזא פרוי, אזא סארט מעשה, אה, זאלסטו וויסן דא האב איך געזאגט מיין כלל. און ער זאגט אזוי, לאו לאתויי אשת אחי האם מן האם, דכל שבנקבה ערווה, בזכר גזרו על אשתו משום שניה. זאגט ער לאמיר נעמען די זעלבע מעשה, און לאמיר דא אריינלייגן אנשטאטס די מאן לאמיר אריינלייגן א פרוי. לאמיר עס מאכן א מינוט. איז זי דאך אוודאי אן ערווה, דאס הייסט די מאמע'ס שוועסטער איז דאך אוודאי אן ערווה צו דעם גדליה, ווי מ'לערנט עס ארויס פון א פסוק, ערות אחות אמך. און אויב אזוי זאלסטו וויסן, האב איך דא א פרוי וואס זי איז אן ערווה, און אויף דעם זאגט מיר יעצט א כלל, זאל איך ארויסנעמען די ערווה און איך לייג אריין אנשטאטס דעם א מאן, די פרוי פון דעם מאן איז אן אסור מדרבנן. נו, איז לאמיר דאס טון, לאמיר ארויסנעמען די פרוי, לאמיר אריינלייגן דא א מאן, אה, און זיין פרוי, זי איז אן ערווה. אויב אזוי האסטו יעצט געהאט פארענטפערט, וואס איז דו פרעגסט מיר, וואס איז מיט די מאמע'ס שוועסטער, די מאמע'ס ברודער, ווי זענען זיי siblings, דורך די זעלבע מאמע, וואס איז מיט זיין פרוי, די תירוץ איז אויף דעם גייט די כלל וואס ער האט דא געברענגט פון ארץ ישראל. און פאר דעם זאגט ער טאקע אויף דעם געזאגט געווארן די כלל, זאלסטו וויסן אז איך נעם ארויס דעם מאן, און איך וואלט געהאט א פרוי דארטן וואלט זי געווען א ערווה, איז לייג איך יעצט אנשטאטס דעם אריין א מאן, זאלסטו וויסן, איז די פרוי א ערווה מדרבנן, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, די מאמע'ס ברודער, זיי זענען siblings דורך די זעלבע מאמע, זאלסטו וויסן די פרוי איז אסור דרבנן, און דאס קומט פונעם כלל וואס מען האט דארטן געלערנט אין ארץ ישראל. און די גמרא קלערט מאי שנא הני און מאי שנא הא, אונז האבן געהאט דא פינף פעלער וואס מ'האט געזאגט אה די כלל ארבעט נישט, דא האסטו מיר געברענגט איינס אה די כלל ארבעט יא, איין מינוט ווען ארבעט עס יא ווען ארבעט עס נישט וואס איז די חילוק צווישן זיי צוויי? און אויף דעם ענטפערט ער, הא בחד קידושין מיקרב לה, הא אדאיכא תרי קידושין לא מיקרב להו, זאגט ער זייער פשוט'ע חילוק, אין דעם פאל ווי נאנט איז דער גדליה צו יענע פרוי? דאס הייסט ווי ווי נאנט איז די גדליה צו זיין auntie? דאס איז מיט איין קידושין. דאס הייסט, גדליה ער אליינס צו האט זיך מקדש געווען צו נישט מאכט נישט קיין שום חילוק, ס'איז זיין מאמע, ער דארף נישט האבן קיין קידושין אויף דעם. יעצט די מאמע האט דא א ברודער, יעצט כדי די מומע וואס איז יעצט דא צוגעקומען, ווי ווערט זי אסור צו גדליה? דאס איז פשוט ווייל דער ברודער איז געגאנגען האט זי מקדש געווען. מיט איין קידושין האסטו יעצט מסדר געווען די קירבה צווישן די מומע יעצט מיטן גדליה. און פאר דעם איז נאר דא דא איין זאך וואס שטייט אינצווישן, דאס איז די איין קידושין. מה שאין כן ווען איך זאל אריבער גיין צו די אנדערע פאל, ביי די פאל פון די ווייב זייט, מוז איך האבן ערשט גדליה אליין זאל האבן חתונה געהאט, און דורך דעם יעצט וואס לאמיר דא נעמען זיין אייגענע שוויגער, דאס הייסט די גדליה האט געמוזט חתונה האבן, די שווער מיט די שוויגער האבן געמוזט חתונה האבן, אה, און דורך דעם, דורך די צוויי קידושין, איז דא יעצט געווארן א קירבה. און פאר דעם זאגט ער וויבאלד דארטן דארף איך אייביג האבן צוויי קידושין, אויב אזוי זאלסטו וויסן, וועגן דעם פון דארטן זאג איך דעם כלל שטימט נישט דארטן. די זעלבע זאך איז אויך למשל מיט אשת חמיו, די פרוי פונעם שווער, דאס הייסט זאגן, די גדלי' אליינס מוז האבן חתונה געהאט צו זיין פרוי, plus אויך די שווער מוז האבן חתונה געהאט צו נאך א פרוי, אין אזא פאל, אה, יעצט איז דא געווארן א קירבה. אין א פאל וואס איך דארף האבן צוויי קידושין כדי די קירבה זאל געשען, אויף דעם זאג איך נישט די כלל. מה שאין כן אין א פאל וואס איך דארף נישט האבן קיין צוויי קידושין, נאר איך דארף האבן איין קידושין, ווי למשל אין אונזערע פאל וואס פשוט דער פעטער דארף גיין מקדש זיין די פרעמדע פרוי, אה, אין אזא פאל זאג איך דעם כלל, און היות אין אזא פאל וואלט איך אריינגעלייגט א פרוי איז זי דאך אן ערווה, זאג איך דעם כלל אז כל שבאשה ערווה איז ביי זכר איז אויכעט זיין פרוי ווערט א שניה מדרבנן, און פאר דעם האבן דא פארענטפערט אונזערע שאלה.